tau. A mesia le joe wai lunga langa joe la langa tato talo Lakapi o fusia iai ya tato no e lang lang. O leo ke fifie fasi silatu. Ele au ua fifilia mo le tato Tovanga po ta miusanga alipu malo Pacific Nations Cup. O le amata ila solua o Julai masifo. Ia ma aulane ne ua umona famania tato committee o fulana mo o Nigel Wong mai fianga o fua ma vaiusu o Michael Alalatoa o ia lea o kapteni mai fasta outa ma matatufu tolu AJ Alatimu o avao ma whenga fa Michael Curry o Vaala ma whatoia lima o area ta Manofuali ono o Seth Whangase o Baia ma Tuanai fitu au vasa whaleali o le tongo manganga ifo le whanga. Valu o mago whepulea ma tau tuta whapevo i ma alamangoto. Iwa e fido no whali i ma paia. Se folu ne ria fo mai. O mangiangi ma le puyai manono tai. Sultasi Rodney Yona o bata whalelatai ma iwa. Sulurua Jack Lamb o malie mga te vai. O sutolu o Seilala Lamb malie mga te vai. Sulfa Fritz Lee solo ma vailele. Sulima Giangelo Lewila nga te vai ma whangali. Sulono Theodore McFarland mo moa msali lolonga. Sulfetu Alamanda Motunga sa tawa msa napo. Sulvaru Raymond New Year sa pipi masa napo. Suliva Duncan Payawa o satu paitea mamutia tele. Luasfulu aki sayuli pata whalatai masapunawa. Luafultasi Samuel Slate sapunawa mawailoa palauli. Luasfulua o Henry Tefu sa matau masiufanga o whalatai. Luasfutolu o Jordan Tavua Neafu masala ilua. Luafulfa o Jonathan Taumatene Nofuali'i Masata Puala. Luafulima Henry Time Stowers Te whangamanu masale amua. Luafulono o Danny Twala lo te whangam whale asi. Luafulfetu o Andrew Twala le whangam sapali. Luafulvalu kalolo tuiloma sapunawa malalovaya lo langi visinia po visinia a whenga masafa to a le whanga. Tosfulu o Chris Vui o Whailunga masasa ai.
Pea mato mai, se furu lua lātou o le tātou au si, whata ata alo lea ia tama. Lea ua whanga ia ele tulafono Regulation 8 po le tulafono whato tonu ma le market. A le iuni Lakapi le Lalolagi e mawhaiai o na o mai isi mai i New Zealand ma Lakapi Samoa pe o Lakapi Tonga. O tolu la lea ua whamai ele Regulation 8 tulafono whato tonu a le Lakapi le Lalolagi le ua whaiai whatino le whamoemoe nei o Fritz Lee sa te alo mo le au New Zealand ma lo langi this senior na ua ia lea ua whamoeina e ta alo le tatou au ma le taua le o le whiwhiringa ua whaia nei fo i tamata alo o le rumanai le tatou tamino sanga Lalolagi o io le tovanga a kapia Lalolagi e le tausanga fō te lera le manoa e whaiai o na ta alo le au Samoa manatua o le wha moe maurunga lea so si tamata alo o le ta alo tauvanga nei Lalolagi la kapia Lalolagi siri atu o na whaingofi e le tama ta alo e New Zealand ma Australia o Samoa ta alo le lei o na moro na manoa e ta alo e le ipo Lalolagi ai anu lalo o lo na atunu o Samoa na ilo le fia se lau wafe e fili mai e ko sulima tamata alo mo le au All Blacks ia a New Zealand ia po le Wallaby fo i Australia mo mena le tawa i tele e le tamata alo ni te ua na mau lo na teimi e nofo i pēr ma wha moe moso na awhanoa ai umange o kofi fo i ia palangi, ia polisi tamata. Ai e ta alo moni sika ale kele avoa o lo tuatu ele awol tato o tino. Ai ma tua foki e leva pe o le alea mana i tato tamawhana. Kawan me mo bia i melea o ni tu langa e leo mawhatia tato tamawhana. Tu langa whapitoa. O ila ta wai le lava o le whiwhiringa e mwhai o tātou whaia. Rara lea ta wai le tātou au lea le ta alo le o le moana. O no i tonu wa vea ma awala. E ofi tuai isi e tātou tamai. E ta alo whamasani tino e whatou tino. E whatau matatau ia ma i ta longa whamamano e o ale le teimi i tātou tia apatuai mor whamai me i ta longa nei ia e ua lamta pena ma o tau songa fōu le o ta pena ai le ia le tātou au Lakapi a wā le ipu Lalolagi e le tau songa fōu o si tu tau tele lea e teimi le nei o se whamunatu fo i whawhite iei whala pukutonga e malo e meise tu matai parimia e a maratuane se vai ngā tupe mō tālonga ne o na leo o vai wale hei tupe o whamanoa mō tālonga ne meise rei po Lalolagi ia o na whaingatā o lo whia ngai fo i maritatu malo te mile nei o na o le malosi o
o whamai, ma wa fiai tu me mea na langi atoa, au tātou te pone. Iei pēr mose mana perfeta, ono mogo mai iei se so swami, mai ni tātou malo, ia e whapere fo i whala ko tonga tātou malo. Ia e le tua fo i le sa i tupe pēr o tātou yumi Lakapi. Ina ia ania mia pēr fo o Samoa, i tau whanga tālonga neo larolan, e pei ona Manu le Manu Samoa le afi sila i vatas o se tunu ula i titi mua lea wa ulufale atu whawhaia ina ni au ki tele tau sanga afi sila eva sfulu maltas o le whamoe o te auto nei o le aso lua i ulai o le ata aloi tatu au mara au Australia. O la sui voi ulai ta aloi tatu au nei matonga. Ea ma o la so sfulu ono ta aloi tatu mawhiti. Ea na ngata i lea. E leo na o whalau loa tu fo i le fiafina nei. O mai an leo to lau i liu il tatu committee. Ea le fionga ia mapusua se lana e lo toi umi ona uma leo lana kolkalate ma ua toi whaafone e le tātou komiti o tūlenga e whaawau pēr lana te tainga o le tātou Manu Samoa o i nā o loa tungi ai le whaatua tuanga wa tu watu me fotu mali o Samoa o le sa lau loa ta loa o Lakapi e temi foi o ta alo ai il Manu Samoa le o iai le fatu tuanga atoa o le tātou komiti o tūlenga na te toe tō vea ia o se whaia aonga o le tātou Manu Samoa wata penanga nei mo lipo larolangi toi whaafoua ila na konkalate e whaawawai lana tautua e le tātou atinu o le tautua fo le tātou malo o Samoa. Ia, manu e tele ia la alwhaiwa lana fionga ia maksua ia e whapefo i le tauwhaiatu tātou au i tā longa ua ta oto nei o tāna sanga, tō vanga o le ipo le Pasifika, luafe, ma le lufurulua. Ia, le tele nei aso, ngā luenga tutoe se le fua me mamia.